Rumah Panjai Kitai. Ya selamat kitai betemu baru bala menyadi kaban belayan enggau semua kita ke udah duduk bepadat ba ruai rumah panjai kitai tu ba YouTube laban kita nya ka ninga ka cherita kitai tu kujung agi lalu kitai ke sekali tu nya mansang nuju ngagai tusun ti ke 76. Ya jangka ku kita nya agi ngat magang nih utai ke nyadi tauka ditusi aku ngagai kita ba tusun ti ke 75 yen tadi ok. Ya nya alai ba tusun ke 76 tu kitai nampung cherita tu ke dilengka ke kitai ba senentang bala sida berayun ke benung kiruh deka nguji narit uih sega ari dalam ai nyin. Nya dia meh sida iya nya tadi ke pepuas ah bala sida iya ke betulung betarit kata nya tadi dia sida te kenyit meda utai te bekilat ari dalam ai. Lebuh sega nya tadi nyau majak ulih tarit sida iya ke atas ke. Nyadi maya nya mega sida iya ada tekenyit ninga orang te lelekik tawa tunga ngagai tingkah tebiang ba tisi lubok nya tadi. Ninga tawa orang nya tadi dia sida lalu sama malik kin peda sida tak lansam dinya tadi. Nya orang rising ketawa ngemata sida sebuat ke nya bepenapat inat. Nya munyi ko ku nya baka ke batak tali sida iya nguji narit tiga iti gembar wi sega ne tadi. Eii nama nya tak lansam deh beduan kitai enda pagi ga pia ku sida iya bejaku ngerara lansam kada peda sida iya ba tingkah tebiang tadi. Aku meto sapa agi da ngemata ka pengering kita narit wi nya. Nih, nadai endar ga tulang kita enda tetarit ku wi nya pia. Meda tadi aku nadai orang nulung tang siku ku aja mai nya ari dalam ai nya nadai ga pemar aku adai bisi pedis aku. Nya kita nya baka semut peda aku lalu enda ga wi nya nginsit tarit kita pia deka lansam jaku. Aaa nya meda lansam nya tadi nya baru aki iya ke dua-dua iku nya jelai seduai ansi. Sama nyelantang ati lebuh udah meda lansam nya agi idup. Iya ke ku runding sida iya penemu sida da lansam nya mati tengelam dalam lubok din nitih ke tusi entigar enggau bala iya. Mei nuan nya tadi ucok. Iya nama gaga deh iti nyu jenuh dia deh ngemata ke kami ti di baruh tu pia ku ake ansi. Nei aku meto ake. Kai nama ku ka meda jamah kita dulu ake. Pia ku lansam nyaut ake ansi. Ti kita bangat enda tetarit ku uih nya ka penda aku lagi. Pia ku iya. Nya iya perlu terjun ari tingkah tebiang nya tadi ngagai tengah lubok. Dinga adat mupur muai diri. Bala mayuh enda memunyi laban mayuh ari sida nya tadi sigi ta takut ke lubok nya. Jauh ka setuju terjun baka lansam nya tadi. Udah nya lansam pelalu nyemerai ngagai kaki kerangan ke alai sida iya begempuru nya tadi. Udah nya iya perlu mansang ngagai tiang lama tebelian ke dentak ke ba kerangan alai iya nanchang ke wi nya tadi iya nya tusuk sega ke dibai iya ari dalam lubok ari buntut lubok guchi nya. Aaa datai dia lansam perlu narit tusuk nya siti-siti. Tang nadai beleman ga iya da peda sida narit nya. Nadai pemedis tak baka ke enda. Peda kenu ba tusuk ti keterubah unyo betegi nama nya betekidu bala sida semah bala sida tapah semah nadai iya kamin ari pala ku jerita lalu tapah pan mesai tin minyak gas. Iya meh ikan nya tadi udah ayan dia iya lalu ngasuh bala iya narit tusuk ikan nya ngagai kerangan ke pabu. Nya meh bala Iban enggau bala Beketan iya ke sama enggau ke iya tadi nyau chapuh ngulih ka ikan nya ari tusuk ui sega nya tadi. Aaa udah nya iya perlu narit tusuk ti kedua. Tarit lansam belubah lubah peda ne lama udah nya ayan ga bala sida sakam weh. Bala sida tilan enggau ikan bukai meh nya dia bechampur. Nya meh sakam nadai aka min ari pah lalu tilan amat nyu mesai betis. Udah ikan nya tadi ayan dia iya lalu ngasuh sida ke agi bekelegir ba kerangan nya tadi ke narit tusuk ikan nya ngagai endur sida ke benung ngulih ke ikan ba tusuk ke terubah iya tadi. Begau baru ga bala dia tadi ngulih ke ikan nya. Aaa nya ke penudi iya baru lansam narit tusuk iya ketiga. Meda ake iya dua iko nyin tadi tak bedau jejangah duduk ba kerangan dia lansam lalu ngangau ke seduai iya. Ake ake uji nurun seduai kitu nyaup aku narit tusuk tiga tu. Pia dep lansam ngangau ke ake iya dua iko jelai enggau ansi nya tadi. Ake iya dua iko nya pen lalu mansang ke iya. Udah nya sida tiga perlu sama megai pun uhh tusuk ikan nya tadi. Tarit ke tarit aku ke meda pengering seduai. Enda patut seduai dua iko nya enda tetarit ke tusuk siti tu. Nama seduai agi biak suba ne sama beberita kering amat enda re ku jerita deh. Aku indi pun enda meda. Pia ku langsam nundi ake dua iko nya tadi. Nguji muchok ti suba kai nya bula kering ke nuai ake ditu. Ni utai ke enda alah ke nuai. Nama utai enda alah jamah ke nuai uchu mama man utai nya pia ku ake jelai. Nya mah ake aku nemu seduai sigi kering. Enti agi suba nusi magang sa indai sa apai. Ditu pun agi meh seduai kering pelaba aku ne ake. Laban nyau udah baka kayu tebelian kitai ne makin tuai makin kah agi tinggal. Nyadi orang bukai sama chapuh ketawa ninga sida muchu-uchu ke betundi enggau pangan diri sebedau ke narit tusuk ikan ti tiga nya tadi. Aaa udah nya jelai seruan sigi perlu megai puting ui seka nya tadi. Jelai mua ari mua nyadi lansam enggau sida bukai tak ngemata ke seruai misi isan nya meh ari tisi sungai tebing sungai ba kerangan nya tadi. Jelai seruai isi perlu berengkah narit peda tanda begidu wi sega nya tadi tarit seduai iya. Tarit ake tarit ake jamah amat ka. Pia ku lansam bejaku ari tisi weh meransang ake dua iku nya tadi bebendar agi ne awak ke seduai nya uhh nama nya nama nya tegar agi ulih narit wi sega nya tadi. Pia ga sida ke ari tisi nya meh chaput tawa meda pemendar seduai nya ke narit. Peda lalu enda ga bekinsit. Tarit seduai baru dinga nyu demuh demuh seduai weh narit uhh nya tadi peda bisi berinsur mimit kira bisi ke manjai urat tulang meh ku jerita. Aaa nya ake nya udah berinsur nya peda aku pajak ke ake pajak ke tarit mapai inat ku seduai iga seduai kini tulang seduai agi suba pia ku lansam ga beduan ake dua iko nya tadi tarit seduai iya pengabis pengering pengabis tulang seduai iya meh nya ku jerita. Panjai agi ga wi nya ulih tarit seduai iya pemuas seduai ke mupuk. Sepi nya lempung selempung kan seduai ape nya majak narit penarit nepi nya nya majak lempung. Dentun seduai iya udah nya tadi peda enda lama udah nya tang kiju mutai lekat ba wi nya tadi lalu ngembuk ke atas ke. Tekenyit deh jerai seduai ansi meda ikan purau nya tadi weh. Kai bisi mesai lesung tak baka ke ngasur kediri ngagai seduai pia. Nya meda iya tadi lalu sama sereta ngelengka kuih nya tadi lalu tabun tabun belanda ke atas ngagai kerangan. Meda baka nya lansam lalu ngambi tusuk ikan nya tadi lalu tarit iya. Peda kenu bala empurau ke lekat ba wi sega ba tusuk ikan nya tadi ne. Enda nemu ke mayuh mayuh agi. Nadai min ari lesung ku jerita. Tak agi ni iya meh iya. Danjung uhh endo mendi menti ari buntut lubok nya tadi. Nadai min ari lesung besai besai magang. Nya alai dinya tadi tak lalu ditarit lansam. Ngagai kerangan ke mabuk nya baru sida empurau nya tak semina ke kual aja ne laban ai nya nyu mabuk nyu tengan betis. Belakang sida nyu ayan nya baru lansam lalu ngasuh orang nya tadi ngulih ke ikan nya. Aaa orang perlu begau nya kisuk baru ngulih ke bala sa empurau sa semah sa tapah nya tadi sida sakam sa tilan ba tusuk wi nya tadi. Nyadi jelai seruai ansi seruai misan nya tadi agi sengah-sengah duduk din ba atas kerangan din ngemata ke bala mayuh ke ngadu ke ikan nya tadi. Akai rai uchu tang ina beduan ke nuai aki di kati. Ku meh di tulang nyu tuai tu. Kai bisi daya agi ku deh baka kita ni ibuh meh. Pia ko aki ansi. Nya melansan nya orang rising ketawa laban nama nya meda ake iya dua iko nya tadi nya seseput ngenat kediri. Ya ti enda pia seduai lalu enda padah enda tetarit ke ikan nya te. Legi ti seduai enda narit nya enda seduai meda ikan nya dulu ke besai nya. Nya mih ke besai dalam lubok din ulih tangkap ko ake. Pia ko Lansam madah ke ake iya dua iko. Hee amat antu deh tu uchu. Patut mih apai enggau bala adik nya derumah din tak baka kena ibuh meda kami begau ke dek. Pia ko ake ansi ka. Aaa udah nya bala mayuh lalu kiruh betepu ke ikan dalam perau. Nya meh ku jerita nyu sarat lima buah perau alai sida iya nya ngundan ikan ke ditusuk lansam ari dalam lubok nya tadi. Ni enda empurau siku siku enda ulih tanggung orang siku ah. Kadang dua iko deh demuh nanggung iya. Kadang nya meh tadi. Nyu sama ti iya ngelak ka siku dua sigi ne ulih tanggung ku jerita iya ke besai nyu mesai lesung dini ulih tanggung ne pak mesai enggau pemerat iya. Ti iya baka da timbang kitai diatu kadang ne lebih seratus kilo pelaba ku eh. Dini nya alah ne nah kitai tu da kita berapa pemerat kita kaban unggal akih anak uchu. Bisi datai 70 kilo pemerat kita ti 70 kilo agi mit nya. Nyadi empurau ka dibai lansam ari buntu lubok nya tadi nya ukai 70 kilo nya pelaba ku. Nyau ka datai 100 kilo nya. Kadang enda lebih. Aaa datai sida di rumah tadi nya murang penyebegau meda sida besan sereta bekaling ke ikan. Nya baka ke ngaling mensia. Sebarang kena kala meda ikan bansa nya amat pun nyu mayung. Nyu ngapu baka mensia. Au bala sida nya tadi meda utai nya. Nya meh tudah ake alu nya mati kutu meda ikan bangat mesai mesai nya iya ga mayuh ukai siku dua. Tang nyu enda memunyi tudah tuai. Munyi ku orang nya tadi. Ti nadai jaku nya putus edu tudah tuai enda pansut ka jaku agi iya nya. Ikan nya tadi tak deh tugong sida deh tanju sa jalai enggau tanju tuai rumah ansi dia. Nya meh sida perlu berengkah ngintu ikan nya udah nya nih. Ari endur lansam seberai julan nikah pan nyeratai mega. Bala orang ke ngantu deka meda pengerami nya sigi udah mayuh datai. Nya alai ku jerita nyau baka ke gawai besai deh sida ba rumah ansi ba lubok numpu nya tadi ngadu ka gawai tikah lansam seberai julan anak dara tuai Beketan ari Bukit Batu. Pemayuh mensia ukai enchi-enchi laban ne sida sama gagit deka meda pengerami nya keterubah iya Iban betampil enggau Beketan. Ngelama tu Iban enggau Beketan deka temu tadi sigi bemunsuh bebunuh bekayau enggau pangan diri. Tang meh sekali tu nya tadi nyukai cherita utai nya nyata nyadi nyu betampil nyu beringgap. Nyau jadi ngan pangan diri. Aaa lebuh ke nikah rami nya tadi dia julan lalu digar nama nya digali digari bala entua iya ngena ngepan ketiban laban julan tu ke sigi tinggi duma ke burak tu ai dia gamal iya pui. Amat ngaku amat lebuh ku ngena ngepan Iban nya tadi. Au. Nyu baka ku ka indu tan agi nemu deh. Maya nya umur iya kira ka 19 taun meh ku jerita. Sigi nyu chukup maya alai belaki neh. Nya meh ko jerita orang suba Jawa seduai bini iya sereta enggau semua bala peketan amat nyu lelengo aja. Lebuh ke nimpai pemajik julan nya tadi. Lebuh iya ngena pekayan Iban. Ada besai ketawa tudah Jawa weh meda gamal pemajik anak dara iya. Nya alai au kena kitai nya rindu gaga meda pekayan ke kena iya uji kitai ngerara neh. Tauka ngading pemajik julan tu enda lama. Lebuh iya ke ngena ngepan Iban tadi. Nya alai ku jaku orang kelia ngading indu lebuh maya sida iya ke beradu beketu nya tadi ngadu ka ngepan pekayan ke dikena sida iya peda kenu. Tisir pirak ngeya nya tadi badas jejembak baka ngekerja tiang pang. Tisir tinggi ngeya nya tadi manah lelenggi baka lepi tangkung kenyalang. Sanggul rinda dujak ke bunga bepasak gendang. Au rawai tak lempai-lempai lekat ba kerigai rusuk marang. Kain bebuah tan aka iya pemanah-manah bebuah nadai lapang. Tumpa mua pengena semua chukup magang. Nyawir pisit ngena sanggit berakit nadai lapang. Nya meh lampit deh tan aka iya pengerapi-rapit betambit pintu tapang. Pampai ngena panggai lempai-lempai mulai ke belakang. Sumping pending kating-kating perenching tampak mandang. Neh bakih ati peda deh nyukai anak beketan agi anak deh nya bakih. Nyau nyadi ban bakih udah ditangkap anak kami ditu. Pia ku nya ga agi ka mintih baru ku nya weh beduan jawa sambil ketawa rising nempap belakang jawa iya ke agi ke genung nya tadi. Nya bejawa nyu gidan ati meda pemajik anak iya nya tadi ku jerita. Iya lalu merekuh ku nya. Nya meh kenu ku jerita nya seduai jawa nyu sama beperekuh dia sama bela gidan ati. Nyadi tudah indai Julan. Empa penyinu ati iya meda anak diri yen tadi nyebut balik gamal ne ngena ngepan Iban. Dia dia enda berasai ai mata tudah tuai weh. Nyau bekerenyui nitik labuh. Insa penyau sesirut mega temepak debai iya ke sinu ati nya tadi meda anak iya nya. Aaa udah nya tadi deh indai julan nya empa penyinu ati iya nya. Anak inya bebali ngena ngepan Iban dia dia enda berasai matai tadi nih mih ku nyura buah terjun nitik. Insa penyu sesiru nepak nama nya temepak labuh ke baruh. Sinu amat ati iya din meda pemajik anak inya tadi. Jauh bajik ari lebuh iya ke ngena ngepan sida iya empu di Bukit Batu din aaa seminggu ke udah ne. Ni ne pia laban ne juran tu ku jerita bangat ka siku aja. Ni ne bangat dek sayau ke iya lalu endang sigi tanah asi iya meh nya. Nyelai pa buleh buat utai ke udah ari asuh antu tur petara kati ku enggau deh. Enda ulih laban, enda ulih tulak meh nya. Nya ku iya nya tadi. Nya alai kitai ngelengka ka ading kita pasal pemajik julan diatu kitai ngena lansam. Anak tuai ensali seduai kupa, uchu jalai seduai lika lalu pia mega uchu ansi seduai berdai. Lebuh ka ngias diri nganta diri ngena ngepan nya tadi ngena ngepan Iban dia deh. Bala sida sebilik endang tanda ulih ngadu ke gamal lansam. Naka ulih sida iya nya tadi. Enggau naka pengelandik penau sida iya, umur lansam maya nya kira iya kurang lebih nya 20 taun pia meh ku jerita. Enda iya lebih ari 23 24 kitai enda cherita tu lama udah. Nya alai semua iya tu tadi ngepan ke kena iya nya endang sigi pan anak lelaki lalu nya tadi endang sigi pakaian ngepan ngi aki iya jalai enggau ansi sigi dibantai ke magang-magang. Ni iya ke manah lalu patut da kena iya tadi. Nya meh kena sigi dikena iya. Penda rapai iya sali. Enggau indai iya enggau aya iya ke andau deh ngadu ka utai ke dikena lansam tu tadi. Aaa deh nya tadi wai lu pasuk ke iya engkerimuk baka ke mujuk mati terempang. Pasuk ke iya uno speed 100 baka beketan tulus pulai belelang. Pasuk ke iya simpai rangki peda tak chelik-chelik baka semalau ili nepan derangkang. Dinya baru iya masuk ke demam peda tak ngeraran ba kuan buku ruas tulang. Lalu dadu ka sida iya langgu tinga berua mangka dejanga bau nukang. Lalu dibelit ke sida iya sirat sebelit tau kena nekang langit kemarau langkang. Dinya baru sida iya tadi ngadu ka sirat seguma gumul berat sepikul lapan pemedang. Lalu tangkup ke iya udah nya ketapu linga lingu ujak ka bulu belajau lelang. Tangkin iya tikai burit peda te nya benendit baka labit madu midang. Nya baru tangkin iya luching. Dinga kenu luching nya tenyu ada berenaning au munyi naning kemeling lubang. Tangkin iya belading unding. Dinga nama nya berenaing makai untak tulang dajap tajam penyapan jari meranggang. Lalu tangkin iya belikar lapar puak menua badi andai bemata changka. Lalu engkah iya ba ubut munjung jampung. Kebal asal tibak tangkal ba buku ruas tulang. Penyelinting sangking ba tunjuk jari butang. Nya baru iya ngena batu ratai ke dikena iya nya tadi. Enda kala ditinggalka lebuh. bejalai angkat ngejang. Peda kenu penyigat iya apu. Balat amat, jauh sigat ari antu jukat ke bejalai berundang petang. Peda te nyau rintu baka antu buyu penunang bini orang. Bangat kering kenu ku jerita wai gamal iya nya tadi ari saging pengurur rintung puang. Sigau ari lalau pandang nyang. Peda mata enggi iya nya tadi baka pelaga leka kelam. Tachak udu tampak ari bulan meretagan. Ukir rusuk ngia tadi nyau ngerayuk nandan jelayan. Kelingai pah nyau deduyah lapan betangkan. Buk ngia kelapung mau serugan. Aaa udah ke tembu ngena ngepan nya tadi dia deh lansam pan lalu mansut kediri ke ruai. Ngagai tugung bala mensia kena udah bepajak duduk deka meda gamal seduai iya. Aaa kenu ku jerita deh peda kenu pejalai iya tadi dia ada degi-degi baka entali ai anyut pejalai lubah baka rayah ngena sangkut. Nya murang ke merening iya tadi bisi bedarah telih mulut. Kena ketup gidan ati. Sida ke indu bisi nyu ngeramak ngena kukut. Sida ke laki nyu isin sama bepaut meda penyigat enggau pengering gamal Lansam tu tadi. Udah nya Lansam seduai Julan sama diperimbai ke orang duduk atas tawak. Nya murang ke datai ngagai pengerami nikah nya lebih agi sida ke datai ari menua jauh. Nyu enda nemu agi kenu bala sida nya tadi wai. Nyu banyak nya mansang ke mua ke ka semak agi meda. Nyu bempe empe enggau pangan diri. Laban sama bela ka berentak meda ida. Nyadi tudah aki alok nya laban ke nyu tuai dia nya tadi enda dapat berebut enggau orang duduk mansang ke mua. Nyu enda ngetu tudah tuai tadi. Mut-mut bejaku kena seging bala orang nya tadi iya ke duduk ngimbai iya ba penyurai deh tadi. Balan ga kita ke biak neh tebaka kena meda kami ke tuai tu. Tang nadai basa kita nya. Pia ke tudah tuai. Ari pemayuh orang ke datai kia ngulu pengerami nya engka tak Nadai sida ka ngenuai ake alok nya ko jerita. Nyadi nama iya ke bendar nya Lanting nama amat iya. Maya cherita tu ke nyadi menya ne umur Lanting tu kira iya lebih lebih 70 taun ko jerita. Iya tu nadai kala enggau orang sakit raya iya kenyau ari iya ke agi biak munya. Indah tabin dia nya nadai kala ku orang weh. Nya alai taja pan bini iya udah nadai tang ake alok tu iya nya lanting tu tadi ne agi ulih ngidup kediri iya siku iku iya aja ba bilik iya nya tadi ba putih setak. Nyadi seduai melaki bini ukai ukai nadai anak seduai bisi tang mah nyau nadai temu penunga. Nyau lenyau meh nya. Nyau nyepar ke bukai meh nya. Ngidup kediri sebelah menua orang. Siku nadai meh sida nya kala ngabas tudah tuai. Indah lebuh indai sida parai suba deh. Sida nadai nyenguk. Nyadi bala sida serumah ke biak-biak ka endar ka begulai enggau tudah ake aluk tuai laban iya tu ke nemu becherita. Nemu bensera enggau mayuh macham cherita ulih iya laban iya ke pemegi maya iya agi biak suba nya alai mayuh utai temu baka iya kita kandau nya meh iya nya. Nya ku nya. Nyadi siku ari bala sida ke biak semak endar begulai enggau ake aluk tu iya nya Lansam empu. Nya alai amat te nyu asai ku uchu getah darah iya deh Lansam tu tadi. Nya deh kebuah tudah tuai keras endar nganjak kediri mansang ke mua deka meda penyigat uchu iya lansam ke udah beradu duduk nya tadi. begulai enggau bini iya Julan. Ninga orang nya tadi nyau bisi ngerara tudah ake alok ke mumut. Pedis ati kena seging orang dia dan Sali lalu angkat mansang ngagai ake alok. Datai ba iya lalu enda chechamang lalu dekatung Sali iya tu tadi lalu dengkah iya duduk ba rintai orang ke nemua. Nah ditu dah ake kasih aku ninga nuan ne nyu deh mempit ke bala sida ke nembiak nya. Pia ku Sali nya murang tadi nyau bisi chapuh tawa geli ati meda Ensali ke nanggung tudah aki aluk nya tadi iya. Ni kita deh enda bisi uhh bejejong pangan diri nadai laban ruai rumah panjai kitai tu besai nih. Ka kita duduk da mangku ka kita duduk di di endur ba tikai petani ke bisi magang. Ti sida tu kelia ngagai pan duduk ba tikai lampit, tikai wi, tikai bemban nya meh kena orang kelia iya. Nya pan udah. Terima kasih meh bisi utai mayuh baka nya neh. Okay nama inya uih nya jaku aku reti nya tadi aku tu nyudah uhh ninggal ka tusun ti ke 76 nya ya. Nyadi udah tu kitai nya ninga ka tusun ti ke 77. Anang ingat ne ba tusun ti ke 77 nya ila bisi utai dasuh ku kingat kita suh ku pelajar ka kita. Nya alai anti meh anang enda kita ninga ke iya. Anang lengka anang ninggal kediri ba tusun ti ke 77 ila. Au mupuk aku ke sekali tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi cuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi cari lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matahari cah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.